أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili olarak konuşuyordum. Bu nedenle İslamiyet'in kabulünde Ferhat bin Ayan'la ilgili olarak onun İslamiyet'i kabul etmesi şöyleydi. O hapisteydi, daha önce belirttiğimiz gibi. Bedir Savaşı'nda yaralanmıştı. Nasılsa oradan kaçmıştı. Bir kere daha Müslümanların elinden hapis edilmişti. Hazreti Ebu Bekir Sıddık onu gördüğünde sen davranışlarını düzeltmeyecek misin kalbindeki? Eğer bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den kaçarsam sen beni bir daha yakalayamazsın dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o zaman İslamiyet'i kabul et dedi. Eğer kendini kurtarmak istiyorsan sadece bir yol var, onu da İslamiyet'i kabul etmektir. Ferhat bin Ayan bu sözleri duyunca, Hazreti Ebu Bekir'in sözlerini duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti ve Ensari bir arkadaşı yanından geçiyordu. Ben Müslümanım dedi ona. Ensari sahaba Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek o İslamiyet'i kabul etti dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu meseleyi Allah-u Teala'ya havale etti. Hiç şüphesiz öyle insanlar vardır ki bildiğiniz gibi bu iman meselesini Allah-u Teala'ya bırakırlar. Eğer İslamiyet'i kabul ettiğini söylüyorsa iyi. O bu mesele Allah-u Teala ile kendisi arasındadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu bıraktı bunun üzerine. Bununla ilgili olarak Hazreti Zeyd bin Harisa savaşa çıkmıştı. Hicretten 3. yıl sonra bu yere gönderildi. Peygamberin hayatı konusunda ki kitapta Hazreti Mirza Beşir Ahmet şöyle bunu açıkladı. Beni Süleym ve Beylik Gatkan kendi saldırılarından sonra Müslümanlar için başka bir tehdit vardı yüz yüze geldikleri. Bugüne kadar kuzeyde Kureyşliler sahil yolunu tercih ediyorlardı. Fakat o yol kapanmıştı çünkü orada bulunanlar Müslümanların ittifakıydı. Bu şartlarda o kendileri için bu sahil yolunu tehdit olarak gördüler. Sadece bu neden değildi. Müslümanlar için tehdit, bilakis kendileri saldırmak istiyorlardı. Bunun sonucu olarak da Müslümanlarla yaptıkları anlaşma
için bunu yapamazlardı ve burada kendilerini kurtaramazlardı. Bundan dolayı bu yolu bıraktılar ve Nacid yolunu tercih ettiler. O Irak'a gitmekteydi o yol, Nacid yolu. Kureyş'in ittifakları etrafında Müslümanların büyük bir düşmanıydı ve orada hakimdiler o bölgeye. Bu yolda Kureyş'in tercih ettiği bu yolda oradaki insanlar Kureyş'in ticari yolları Necid idi. Cemaetül bir ahirde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu Kureyş'in ticaret kervanı Necid yolundan geçiyor diye bilgi aldı. Bu Kureyş'in kervanları o bölgeyi de haberdar etti ki bu Müslümanlar için tehlikeydi. Bu daha da tehlikeydi. Bu sahil yolu Kureyş'in ittifaklarıyla doluydu. Ve onlar Müslümanların kanına susamışlardı. Kureyş için onlarla birleşmek ve ayrıca Medine'ye saldırmaları geceleri çok mümkündü. Kureyş'i zayıflatmak için böylece gizlice fitne yaratmak ve böylece kervanı da ele geçirmek mümkündü. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alır almaz sahabelerden ayrıldı ve kölesi olan Zeyd bin Harisa eşliğinde, liderliğinde Ebu Sefyan bin Harb, Safvan bin Umayya gibi kişiler Kureyş'le beraber de Zeyd büyük bir zeka ile hızla sorumluluklarını yerine getirdi. Ve Neced'de İslamiyet'in düşmanlarını yok etti. Karada denilen yerde ansızan saldırarak Kureyşliler geri gittiler ve savaş ganimetleriyle beraber. Bazı tarihçiler bu kervanın başında Fırat denilen bir kişi vardı. O İslamiyet'i kabul etmişti daha sonra. Başka bir söze göre o Müslümanlar aleyhinde fitne yaratırdı fakat Müslüman olduktan sonra Medine'ye gelmişti. O günlerde Ka'b bin Eşref'in öldürülmesiyle ilgili sözler dolanıyordu. Ka'b bin Eşref Medine'nin şeflerinden, liderlerinden birisiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le anlaşması vardı. Ondan sonra karışıklık yarattı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun ölümü için emir verdi. Buhari'de belirtilen detaylar şöyledir. Hazreti Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu'nun bildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ka'b bin Eşref meselesini kim sona erdirecektir? O çok büyük bir zarar vermektedir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed bin İslam'a ayağa kalkarak ey Allah-u Teala'nın Resulü benim onu öldürmemi ister misin dedi. Resul-i Ekrem evet dedi. Muhammed bin İslam'a Ka'b'a geldi ve biz şimdi sadaka topluyoruz ve zorluk içindeyiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu istedi. Ve sana borç istemeye geldik. Yemin ederim ki sen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e böylece yardım edeceksin. Yani Muhammed bin İslam'a Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul ettik ve onun için onu bırakmayacağız. Sonuç olarak da onun sonunu ve zaferini görmek istiyordu. Bize biraz borç ver dedi. Ka'b, okey dedi. Bunun karşılığını ver dedi. Ne istiyorsun dedi. Ka'b,
siz kadınlarınızı benimle bırakın karşılık olarak. Bunun cevabını nasıl ben kadınlarımı size bırakayım dedi. Sen Arapların içinde en yakışıklı olansın. O zaman oğlunu bırak dedi. O cevap verdi. Biz oğullarımızı nasıl sizinle bırakırız? Herkesle ilgili olarak onlar karşılık olarak istiyordu. Bu mümkün değildir bizim için dediler. Her neyse biz savaş silahlarımızı size bırakırız dedi. Bununla her türlü silahları, savaş silahlarını ona bırakacaktı. Ondan sonra Kaab'a dönmeye karar verdim ve Kaab'a geceliğin geldi. Ebu Nail onunla beraberdi. Kaab'ın erkek kardeşiydi. Onu kaleye çağırdı ve içeriye girdiğinde aşağıya indiler ve hanımı nereye gidiyorsun bu zamanda dedi. Kaab dedi ki Muhammed bin Müslüman ve benim kardeşim buradayız. Onlar beni çağırdılar, onlarla gidiyorum dedi. Hanımı ben burada kana susamış niyetleri duyuyorum. Kaab bu saygın bir kişi çağrıldığında hiç şüphesiz gidilecektir. Muhammed bin Müslüman 2 kişiyi aldı yanına. Kaab geldiğinde dedi, onun başını tutacağım, sakalayacağım ve koklayacağım dedi. Ben onun başını yakaladığımda sen de gel ve onu öldür dedi. Kaab aşağıya geldi ve etrafında kumaş vardı ve başında koku vardı. Muhammed bin Müslüman senden gelen kokuyu hiç duymadım bugüne kadar. Çok güzel bir koku dedi. Kaab Araplar arasında, kadınlar arasında en güzel parfümü olan benim dedi. Muhammed bin Müslüman başınızı koklamak için izin verir misiniz? Evet dedi. Onun başını kokladı ve arkadaşına işaret etti. Bana da izin verir misin dedi. Evet dedi Muhammed bin Müslüman. Onu sıkıca tuttu ve arkadaşına onu da yakala dedi. Ona da yakala dedi ve ondan sonra onu öldürdüler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek bunu haber verdiler. Daha bundan sonraki Kaab'la ilgili olarak haber Buhari'de belirtilmiştir. Kaab bin Eşref Muhammed bin Müslüman saldırdığında Hazreti Haris bin Haris onu kılıcıyla vurdu ona. Onun için incildi o. Yaralandı. Ondan sonra onu yakaladı ve çok hızlı olarak Medine'ye döndü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber vererek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Haris bin Osur'un yarasına tükürük sürdü ve artık hiç o hissetmedi yarasını. Kaab bin Eşref bu öldürülmesiyle ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili olarak kitapta belirtilmiştir. Burada özet olarak belirteceğim. Bedir Savaşı'dan sonra Musevilerin Medine'deki Musevilerin nefretiyle ilgili olarak diğer Museviler de anlaşmaya getirildiler. Fakat kendi karışıklıklarında daha da arttılar. Kaab bin Eşref'in öldürülmesi bununla ilgilidir. Kaab Museviydi din olarak. Esas olarak Musevi tam olarak değil de Arap'tı. Babası Eşref idi. Çok zeki bir insandı. Beni Han'ın Medine'ye gelmiş ve orada Beni Nezir'le ilişkiler kurmuştu. Onların ittifakı olmuştu. Sonuç olarak da öyle bir güç ve etki yaratmıştı ki sonuçta Beni Nezir'in Ebu Rafi bin Abil Hakik ona kızını verdi evlendirmek için. O kızdan Kaab'ı doğurdu ve hatta babasından daha da büyük bir yer edindi. Öyle ki öyle kapasiteyle bütün Museviler onu kendi liderleri olarak kabul ettiler. Çok
büyük ve iyi yapılı olmasına rağmen Kaab güzel bir şairdi. Bütün etkin kişileri kendini tutardı, kendi kontrolü altında. Ahlak bakımından son derece kötü ahlaklıydı. Gizli fitne yaratmakta ustaydı. Ahlaksız, hiç onun elde etmediği ahlaksızlık yoktu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye göç ettiğinde Ka'b bin Eşref diğer Musevilerle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le anlaşma yaptı ve Musevilerle karşılıklı ilişkiler söz konusu olunca emniyet ve arkadaşlık konusunda onlar yüzeyde bu sözleşmede yer almışlardı, fakat dipten kalplerinde Kaab'ın kıskançlık ve düşmanlık vardı. İslamiyet'e karşı gelmeye başladı ve İslamiyet'in kurucusunu ve gizli fitneler yarattı. Her yıl Kaab çok büyük miktarda para vermekteydi Musevi dini liderlere. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hicretinden sonra bu insanlar paralarını almaya gelince tartışmalar esnasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsettiler ve onlardan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak dini kitaplarla ilgili fikirlerini almak istediler. Onlara söz verilen aynı peygamber olmasına rağmen Tevrat'ta Kaab çok hoşlanmadı bu. Hepsini gönderdi, gidin buradan dedi. Onlara her çeşit kötü ismi çağırdı. Onlara verdiği parayı sona erdirdi. Ve Musevi bilginler bu parayı kaybettiler. Daha sonra geri geldiler. Biz bunu yanlış tercüme etmişiz, yanlış tefsir etmişiz. Bir kere daha düşündük. O peygamber değildir Muhammed dediler. Bu Kaab'ın amacını yerine getirdi ve yeniden onlara yıllık verdiği parayı yine vermeye başladı. Her neyse, bu dini bir farklılıktır ki bunlar hiç hoş olmayan şekillerde bahsedilmiştir. Ne Kaab bundan dolayı hesaba çekilmedi veya ceza verilmedi. Kaab'ın muhalifliği daha da tehlikeli oldu. Sonuç olarak Bedir Savaşı'ndan sonra öyle davranışları edindi ki son derece fitneciydi. Bu çok tehlikeli bir şart ortaya çıkarttı Müslümanlar için. Esas olarak Bedir Savaşı'na göre Kaab bu dini arzu geçicidir Müslümanlar arasında. Yavaş yavaş bütün bunları yavaş yavaş yok eder diyordu ve yavaş yavaş bu dinin Müslümanlara çok büyük bir zafer verildi ve birçok bu din kendi kendine ölmeyecekti. Onun için Bedir'den sonra bütün enerjisini tam olarak İslam dinini ortadan kaldırmaya harcadı. Bu kızgınlığının ilk Bedir zaferi Medine'ye gelince Kaab bunun üzerine çok açıkça ve bütün bu haberler yanlıştır dedi. Mümkün değildir dedi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in böyle büyük bir orduya karşı gelmesi mümkün değildir. Mekke'nin böyle bir liderin öldürülmesi mümkün değildi. Böyle olunca ölmek daha iyidir hayatta. Ve Kaab fark etti ki bu Bedir'in zaferi Müslümanlara verilmişti. Ve o son derece kızgındı ve derhal Mekke'ye döndü ve oraya varır varmaz çok tatmin edici diliyle Kureyşlerin kalbinde olan Alevi canlandırdı ve Müslümanların kanını emmek için düşmanlık alevini yaktı ve bunun sonucu olarak Kaab onları Kabe'ye götürdü. Onları Kabe'de onlardan söz aldı ve bu
Ta ki İslam ve İslamiyet'in kurucusu bu yeryüzünden silinip atılıncaya kadar bundan vazgeçilmeyecek diye onlardan söz verdi. Söz aldı. Mekke'de bu kişi başka kabilelere gitti. Kabileden kabileye giderek insanların Müslümanlara karşı kışkırttı. Ve ondan sonra Medine'ye döndü. Ve şiirler yazarak Müslüman kadınlarla ilgili olarak ahlaksızca şiirler yazıyordu. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kadınları da bunun dışında değildi. Nasıl bu şiirler basılıyordu, yayınlanıyordu ve sonuç olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye karar verdi ve onun için davet hazırladı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i de davet etti ve Musevi gençlere onu öldürmesini talimat verdi. Allah Teala'nın izniyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi daha önceden aldı ve bu plan gerçekleşmedi. Kâb, karışıklık, ahlaksızlık ve her türlü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürme konusu, bütün bunlar kötü sözler söylemek, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürme ile Kâb ve Eşref artık öldürülmeye layıktır dedi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin valisine Kâb bin Eşref'in bütün bunların sonucu olarak ölüme hak etti dedi. Ve bazı sahabelerine onu öldürmesini istedi. Bununla beraber Kâb'ın atmosferdeki havası öyleydi ki onun ölümünden sonra onu kaç kişi ölebilirdi bunun sonucu olarak onu öldürmeye duyurulursa. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mümkün olan her türlü fedakarlığı yapmaydı ve yapmaya hazırdı. Müslümanlar, Museviler birbirlerini öldürmeyeceklerdi fakat talimat verdi. Kâb açıkça öldürülmeliydi. Birkaç kişi sessizce fırsat bularak onun sonunu getirmelidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinden Muhammed bin Müslüma'yı görevlendirdi. Ona da hangi stratejiyi yaparsan bu tavsiye ile, sahabelerin tavsiyesiyle Sa'd bin Muad'la olsun ve onu sessizce öldür dedi. Bir bahane bulmanız gerekir ve Kâb bundan çıkmamalı. Bütün bunların sonucunu hesaba alarak gizli bir plan yapıldı. Edvas bin Sa'd'ın tavsiyesiyle Kâb'ın evine gittiler diğer sahabelerde ve Muhammed bin sallallahu aleyhi ve sellem bizim liderimizdir. Bizden para istiyor. Bunu duyunca Kâb bin Eşref çok sevindi. Bu hiçbir şey değil dedi. Bu kişiyi bırakın. Muhammed Müslüman buna cevap verdi. Ve her neyse biz de açıkça Muhammed'i kabul ettik dedi. Şimdi biz bu hareketin sonunu bekliyoruz. Sen bize söyle. Bize para verecek misin, vermeyecek misin? Kâb tabii de vereceğim dedi. Fakat bir şey bize vermeniz lazım bunun karşılığında. Muhammed bin Müslüman ne istiyorsun dedi. O zaman kadınlarınızı da bize verin dedi. Sonuç olarak da onlar silahlarını bırakmaya karar verdiler ve Kâb bunu kabul etti. Muhammed bin Maslama ve arkadaşı geceliğin gelmelerine karar verdi ve geceliğin bu grup Kâb'ın evine geldiler silahlarla beraber ve Kâb kendi evinden çıktı ve her ikisi de tartışmaya başladılar. Bir müddet sonra Muhammed Müslüman ve diğer sahabeler ve onu yakaladılar ve Kâb yere düştü ve Muhammed bin Müslüman giderek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdi ve onun öldürüldüğünü söyledi. Kâb'ın öldürülme haberi bütün şehirde Museviler ayaklandı. Ertesi günü Musevilerin liderleri
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Le bin Eşraf öldürüldü dedi şu şekilde diye şikayet ettiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları ne söylediklerini duydu. Biliyor musunuz ki Kaab'ın yaptığı hataları, suçları biliyor musunuz dedi. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara bütün Kaab'ın suçlu olduğu şeyleri hatırlattı. Savaşları kışkırtma, kötü sözler kullanması, öldürmeye teşebbüs etmek. İnsanlar hiçbir şey söylemeden geri gittiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en azından bundan sonra barış içinde yaşayın ve nefret tohumlarını ekmeyin. Musevilerin anlaşmasıyla yeni bir sözleşme yapıldı ve Museviler yeniden Müslümanlarla barış içerisinde yaşamaya söz verdiler. Ta ki karışıklıktan Hazreti Ali'ye verildi bu anlaşma. Tarihin hiçbir yerinde Musevilerden sonra veya bundan sonra Museviler hiçbir şekilde Kâb bin Eşref'in öldürülmesinden bahsetmediler Müslümanları. Kâb'ın en uygun cezayı aldığını biliyorlardı onlar. Kanuna göre, o zamanki zamanın kanuna göre Kâb'a verilen muamele Musevileri sessizlendirdi. Çünkü bu da göstermektedir ki bu cezayı kabul ettiler ve bu doğru bir cezadır diye kabul ettiler. Bazı tarihçiler buna karşı seslerini çıkarttılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kanunsuz bir öldürme yaptı dediler. Bu hiç de kanunsuz değildi. Çünkü Kâb bin Eşref zaten onunla barış sözleşmesi yapmıştı bile daha önceden ve söz vermişti. Bütün yanlış ve düşmanlara karşı gelecekti ve Müslümanlarla dostça geçinecekti. Bu anlaşmada da söz vermişti ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların demokratik başkanı olacaktı ve Medine'de yaşayacaklardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kararları bütün hepsini, bütün anlaşmazlıklarda kabul edilecekti onun sözü. Onun için Hz. Mirza Beşir Ahmet tarih göstermektedir ki bu anlaşmada Museviler kendi durumlarını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirmişlerdi bu duruma ve o karar vermelerini istemişlerdi. Bu durumda Kâb birçok talimatları bozmuş, anlaşmaları bozmuştu. Hiçbir zaman bu anlaşmalara uymamıştı. Esas olarak Müslümanlara karşı ve Müslüman ülkeye karşıydı esas bu anlaşmalar. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de başkandı ve bütün ülkede savaş yangınları çıkartmak istiyorlardı ve o Suudi Arabistan'daki kabileleri kışkırtıyordu Müslümanlara karşı. Ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek istiyordu ve bütün bunları öylesine yerine getirmişti ki Müslümanlar zorluklar içerisindeydi her taraftan. Bunlar daha da zorluk yaratmıştı Müslümanlar için. Kâb esas olarak öylesine suç işlemişti ki buna karşı davranmak mümkün değildi. Onun için bunlar yerine getirilmişti öldürülmesi için ve bugünlerde birçok ülke medeni olarak düşünülen birçok ülkelerde isyan çıkartan ve savaş için her tarafı yakıp yıkanlar, sözleşmeyi bozanlarla ilgili olarak ve öldürmeye teşebbüs edenlere ölüm cezası verilir. Bugün Filistin'de olanlar nelerdir, nasıldır? Birçok yerlerde böyle davranışlara izin verilmez. İkinci soru öldürme ile ilgili olarak metot. Niçin geceleyin gizlice öldürülmüştü? Bununla ilgili olarak unutmayalım ki Arabistan'da o zaman da bir kanun yoktu. Bir lider olmasına rağmen o sadece onun kararı değildi. Her kabile bağımsızdı ve özgürdü karar vermekte. Ve bu durumda kanun olsaydı
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem işte bunun için yerine getirdi. Eğer bir kanun olsaydı Ka'b bin Eşref'le ilgili olarak bu karar mahkemeye sunulur ve ondan sonra Musevi liderleriyle konuşulur, danışılırdı. Jewish liderleri Medine'ye geceliğin saldırma kararı almışlardı. Zaten onlardan bir karar alınamamıştı. Çünkü eğer kişi savaşa kışkırtıyorsa, fitne yaratıyorsa, öldürmeye teşebbüs ediyorsa ve savaş alevleri alevlendiriyorsa, bu davranışlar, öldürmeye teşebbüs davranışları hayatta böyle bir kişinin hayatta kalması hem ülkenin emniyeti için hem kendisi için zararlıydı. Başka bir seçenek var mıydı? Eğer bir fırsat bulunursa öldürmesi gerekirdi. Kötü kişinin öldürülmesi daha iyi olurdu. Çünkü birçok halk e, tehlikeyle yüz yüze kalacaktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in statüsü alelade bir kişi değildi. O Medine'nin lideriydi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e otorite vermiş ve ne karar verirse uygun olan şeyi karar verme hakkına sahipti. Onun için barış için, ülkenin barışı için eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ka'b'ın öldürülmeye hak ettiğini ilan etmişse bu alelade bir davranış değildir. Onun için özellikle 13. yıl sonra Doğu bilimcileri iddia etmektedirler. Bu iddiaları doğru değildir. Ondan sonra Museviler hiçbir zaman sessiz kalmıştı. Buna itiraz etmemişlerdi onun öldürülmesinden sonra. O zaman Hazreti Hafsa bin Ömer bin de evlenmişti. İkinci evliliğiydi. Hazreti Hafsa, Hazreti Ömer'in kızıydı. Onun evliliğiyle ilgili olarak, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evliliğiyle ilgili olarak bunun detayları şöyledir. Hazreti Hafsa'nın kocası Bedir Savaşı'na katılmış ve o zaman yolda hastalanmış ve ölmüştü. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hafsa ile evlenmişti. Buhari'de de şöyle belirtmekte. Hazreti Abdullah bin Ömer'in bildirdiğine göre Hazreti Hafsa Hazreti Ömer'in kızı kocasıyla evlendiğinde birinci kocasıyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri arasındaydı kocası ve Bedir Savaşı'na katıldı ve Medine'de öldü. Hazreti Ömer'in bildirdiği gibi Hazreti Osman bin Affan'la karşılaştım. Hazreti Hafsa'dan bahsettim ve eğer istersen sizin evliliğinizi, kızınla olan evliliğinizi hazırlarım dedi. Hazreti Osman bunun üzerinde düşünürüm dedi. Hazreti Ömer birkaç gün sonra sabırla bekledim. Birkaç gün sonra Hazreti Osman onunla evlenmemem gerektiğini düşündüm. Hazreti Ömer, ben Hazreti Ebu Bekir'e gittim. Eğer istiyorsan dedi, ben senin evliliğini, kızınla evliliğini ayarlarım dedi. Hazreti Ebu Bekir sessiz kaldı. Hazreti Ömer, Hazreti Osman'la mukayese edince ben daha fazla Ebu Bekir'i düşünüyordum. O da bu teklifi reddetmişti. Ben sessiz kaldım birkaç gün ve sonuç olarak da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hafsa'ya evlilik teklifi gönderdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le olan evliliğini ayarladık. Peygamberin hayatıyla ilgili olarak Hazreti Ömer hatta kızının ismi Hafsa'ydı. Hunays bin Hatfa'ydı ve çok iyi bir sahabeydi. Bedir Savaşı'na katılmıştı. Bedir'den döndükten sonra Hanis hastalandı ve bu hastalıktan iyileşmedi ve ölümünden bir müddet sonra Hazreti Ömer düşünüyordu kızının evliliğiyle ilgili olarak. O zaman Hazreti Hafsa 21 yaşındaydı. Hazreti Ömer Hazreti Osman bin Affan'la karşılaştı ve ondan bahsetti. Hazreti Hafsa'nın şimdi
duldur, istersen onunla evlen dedi. Hazreti Ömer bundan kaçındı. Ondan sonra Hazreti Ömer Hazreti Ebubekir'e bildirdi. Hazreti Ebubekir buna cevap vermedi. Hazreti Ömer çok üzüldü bu durumda. Üzüntü durumunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldi ve bundan bahsetti. Bütün bu olaydan bahsetti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ömer hiç üzülme dedi. Eğer isterse Hafsa daha iyi bir koca bulacaktır Hazreti Osman ve Ebu Bekir'den. Hazreti Osman bunu söyledikten sonra zaten Hazreti Hafsa'ya evlilik teklifi etme niyeti vardı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in. Peygamberin hayatı ve karakteriyle ilgili olarak kitapta şöyle belirtilmiştir. Hazreti Ömer bin Hattab'ın kızı vardı. İsmi Hafsa'ydı. O Huneys bin Hatva ile evliydi ve sahabelerden birisiydi. O Bedir Savaşı'nda yer almıştı. Bedir'den sonra Medine'ye dönerken hastalandı ve hastalıktan iyileşmedi ve bir müddet sonra Hazreti Ömer bununla ilgili düşünüyordu, kendi kızının evliliğiyle Hazreti Hafsa ile ilgili. O zaman Hazreti Hafsa 12 yaşındaydı. Hazreti Ömer Hazreti Osman bin Affan'la karşılaştı ve bundan bahsetti. Kızı Hazreti Hafsa dul ve eğer istiyorsan onunla evlen dedi. Hazreti Osman bundan kaçındı bu konuda. Ondan sonra Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'e gitti. O da sessiz kaldı ve cevap vermedi. Hazreti Ömer son derece üzülmüştü ve bu üzüntü durumunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve bundan bahsetti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ömer hiç üzülme. Eğer isterse Allah Teala Hafsa daha iyi bir koca bulacaktı Osman ve Bekir'den. Osman da iyi bir koca bulacak, hanım bulacaktı. Çünkü Hafsa'yı kendi kızını Ümmü Kulsum'u Hazreti Osman'a vermişti. Hazreti Osman ve Hazreti Ebu Bekir bundan haberleri vardı. Onun içindir Hazreti Ömer'in teklifini reddetmişlerdi. Bazen bir müddet sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızını Ümmü Kulsum'u Hazreti Osman'a vermişti ve belirttiğimiz gibi Hazreti Ömer Hafsa'nın Hazreti Ömer daha ne isteyebilirdi? Çok mutlulukla bu evliliği kabul etti ve Şaban'ın 3'ünde hicrette Hazreti Hafsa Hazreti Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evlendi. Onun evine gitti. Hazreti Ebubekir Hazreti Ömer'e, belki senin kalbin üzüldü benim durumumda. Esas olarak ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in niyetini biliyordum. Fakat onun gizliliğini açmadım izini olmadan. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem niyetin olmasaydı hiç şüphesiz Hafsa ile evlenirdim. Hazreti Hafsa ile evlenmesi Hazreti Ömer'in kızı olmasından dolayıydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in iyi sahabelerindendi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinden, yakın arkadaşlarından biriydi. Bunun için karşılıklı ilişkiler daha da güçlenmiş ve Hazreti Ömer'in ve Hazreti Hafsa'nın da üzüntüleri böylece giderilmiş oldu. Bu evlilikte başka bir hikmet, eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in fazla miktarda eşi olursa daha fazla İslamiyet'i propaganda yapacak ve geniş miktarda insanları İslamiyet'e davet edecekti. Kadınlar arasında böylece İslam daha da yayılacaktı. Hazreti Mirza Beşir Ahmet, Hazreti Hafsa 21 yaşındaydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları arasında da özel bir yeri vardı. Farklılıklar dışında çok Hazreti Ayşe ile Hazreti Hafsa arasında çok iyi ilişkiler vardı. Hazreti Hafsa okuma yazması yoktu. Şafa bin Abdullah'dan yazmayı öğrendi. Öldüğünde 63 yaşındaydı. Bu zamanda Hazreti İmam Hasan doğdu. Hazreti İmam Hasan, Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Ebu Talib, hicretten 3. yılında doğdu Ramazan'da. Bazıları o Şaban'da doğdu derler. Bazıları ise Uhud'dan 1 yıl sonra doğdu. Bazıları ise Uhud'dan 2 yıl sonra doğdu derler bazıları da. Allama İbn Hacer Eskalani birinci
söylenti daha iyidir. Hazreti Ali Harp deniler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ismi Hasan'a çevirdi. Doğumundan 7 gün sonra akike yapıldı ve başı tıraş edildi ve bu saçın ağırlığında gümüş verildi. Bazısı rüyamda gördüm. Evimde şu kadar bölümünde gördüm. İyi bir rüya görmüşsün dedi. Fatma'dan bir oğul olacak ve ona dikkat et, ona bak dedi. Ve onu kusumla süt ver. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbas ve onun hanımı Kusum'un oğluydu. Hazreti Hasan doğduğunda Ümmü Fazıl kusumla ona süt verdi. Hazreti Hasan bin Ali ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i hatırlıyor musun? Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den hatırlıyorum. Bir nedenle ağzıma bir şey koydum. Sadakaydı, hurma koydum. O beni ağzımdan çıkarttı ve orada tükürüklerim hala vardı. Onu sadaka tabağına koydu. Niçin sadece bir hurma dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberin ailesi sadaka alamaz dedi. Hazreti Anas bin Malik'in bildirdiğine göre Hazreti Anas hiç kimse aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e benzeyen biri yoktur dedi. Bir nedenle Hazreti Hasan'ı omuzuna koydu. Ey benim oğlum dedi. Ne kadar mutlusun, ne kadar şanslısın. Tabii omuzundaki kişi de daha şanslıdır. Torunu çok severdi. Hasan bin Ali onu omuzuna koyarak ey Allah ben bunu arkadaşım olarak ediniyorum. Sen de onu arkadaş edin. Başka bir şeye göre Hazreti İmam Hasan bir nedenle vefat etti. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Hazreti İmam Hasan'ın doğumuyla ilgili olarak Hicretin 2. yılında Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'nın evliliği Ramazan ayında 3. Hicretten sonra evlilikten 10 ay sonra bir çocuk verildi. Hazreti Resul-i Ekrem ona Hasan ismi verildi. Daha sonra aynı Hasan İmam Hasan denildi ve Allah Teala Allah ona rahmet eylesin. Aynen onun görünüşü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gibiydi. O çocuğu aynı şekilde Hazreti Fatma'yı sevdiği gibi Hazreti Fatma'nın çocuklarına son derece sevgisi vardı. Aynı nedenle ey Allah'ım dedi. Ben bu çocukları çok seviyorum. Sen de onları sev ve onları sevenleri de sev diyordu. Birçok kereler öylesine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem duadaydı ve Hasan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e rükudayken Hasan onun bacaklarına gelir. Sahabeler onu durduğunda onu durdurma öyle yapsın diyordu. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yapışması onun dikkatini dağıtmıyordu ve ona mani olmuyordu. Çocuğun sevgi ifadesiydi. Bir nedenle İmam Hasan'la ilgili Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu benim oğlum Seyit'tir diyordu. Zaman gelince onun vasıtasıyla Müslümanlar arasındaki zayıflıkları giderecektir. Bu zaman gerçekleşti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ifade edilen Mesih Aleyhisselam Hazreti Hasan çok iş yaptı ve o hilafetten ayrıldı. Davranışlar hilafeti kabul bırakarak Hazreti Muaviye'yi kabul etti. Hazreti Hasan'ın bu davranışından dolayı Şiiler Hazreti İmam Hasan'ı kabul etmezler. Bizler tam her ikisine de saygı gösteririz. Esas olarak her kişinin büyük kalitesi vardır. Hazreti Hasan Müslümanlar arasında savaş olmasını istemiyordu. O barış istiyordu. Hazreti İmam Hüseyin haksızlıkların elinden biat etmek istemiyordu. Onların hepsi
Herkesin niyetini Allah bilir tabii ki. Bunlar detaylardır diyor huzur. Ben buna gelecekte de devam edeceğim. Belirttiğim gibi Cuma hutbelemde Filistinlerle dua ediniz. Bununla ilgili tekrar dualarınıza devam edin dua etmeye. Şimdi adaletsizlik, barbarlık gittikçe artık bütün sınırları geçmiştir. Hamas ismin ile Hamas'a saldırmakla masum kadınları, çocukları öldürmektedirler. Bütün bunlar tamamen geçmiştir, bütün haksızlıklar. Sınırlarını açmıştır. Allah Teala Müslümanlara akıl versin, Müslüman ülkeleri. Hazreti Müslim Maud 2. Halif Hazretleri 70 yıl önce uyarmıştı. Müslümanlar bir olmalıdır diyordu. Onlar ölmek mi, tek tek ölmek mi istiyorlar, yoksa kendilerini tek tek ölmek istiyorlar, yoksa bir güç olarak mı bir araya gelsinler? Bunlar bir araya gelsinler ve böylece kalsınlar, beraberce kalsınlar. Eğer Müslümanlar, bugünün Müslümanları bu noktayı bir olarak birleşmeyi anlarsalar, bir kişi bana haber verdi diyor huzur. Ümre'ye gidenler Müslümanların hiçbir şekilde Filistin Savaşı ile ilgili olarak bir şey konuşmasınlar. Hükümetler veren insanlara bu durumu tavsiye etmektediler. Eğer bu doğruysa bu korkaklıktır Müslümanlar adına, Müslüman hükümetler adına. Her neyse diyor huzur. Ümrenin haklarını yerine getiriniz ve o zaman da savaşa karşı bir şey söylemeyin. Masum Filistinler için dua ediniz. En azından dua etmeniz gerekir. Ve eğer oraya giderler varsa Müslüman dua etsinler. Müslüman ülkeler de seslerini çıkartmaları lazım. Bunlar çok zayıf seslerdir. Müslüman olmayanların sesleri, politikacılar, hükümetler daha fazla seslerini çıkartmaktadırlar. Allah Teala güç versin onlara, Müslüman hükümetlere cesaret versin. UN Sekreteri iyi ifade vermektedir olumlu ve fakat hiç bu sözüne değer verilmemektedir. Bu savaşın sonunda görülüyor ki eğer bu savaş daha da işletirse ve üçüncü savaş haline gelirse Birleşmiş Milletler de ortadan kalacaktır. Allah Teala dünyaya akıl versin. Şimdi görülmektedir ki dünya felakete iyice yaklaşmıştır ve bundan sonra, bu tahribattan sonra hayatta kalanlar Allah Teala onlara hikmet versin. Allah Teala bu insanları kendisine yaklaştırsın. Her neyse diyor huzur. Bu nedenle biz hiç şüphesiz çok dua etmemiz gerekir. Allah Teala rahmet eylesin. Bütün dünyaya rahmet versin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر